dak anam te plong hawar long nilitum APSLC song pen nalitum press media korti tumafan apora teng pen nang pali te pot suri surya akadom nang pajer iglo kardom la pen piniken nilitum bihe thihek pen press meet ke hangalam theke lapuson hilo APSLC atum pini dak arnam tiplong along pen right wing left wing pen pustame nilitum isipet si dubom lang la pen anso se nilitum jakong kapang tang ponji phansi nalitum manang hang lo si non nilitum dak agenda long do arnam tiplong PS right wing left wing as secretary president pen danglok PS along claim rapet arpu kido atum an ta do thip lang APSLC along si nasi non nili bangke lam bange pan elo masipu pu nili pachini po lam jai tumhan non nili tum non tong sekot a bangke pu nili ik lo ba nili tuma sono piku advisor dak nili tumahan bidi siri nang kethanun bangsi na nili tum APSLC along right wing long advisor si keching si bangke lahilo lam pachini po la pen pu pachini det pen afit pu left wing pen bidi sar lo lata la si pachini pon po la pen lote pu secretary left wing a secretary si pachini po la si nili lam thibang pan sang ton thank pini dak anam tiplong angkang litum pini ani taring koratok arni nine nong amreng along dak anam tiplong angkang along mai ki dunang kok thike nilitum lahilo ki dam tang ruling atum kewang dak APSLC kiduan atum pan nang mars dunet lopu sitame nilitum ahok lo ki japon lapen dak a secretary a president kedua we keduan tum pustame non make nilitum duklung lang tirtipen lapen nilitum suang bong manutin ta kam sai dore pena yo masin nilitum mai bang no son chipha pustame nilitum apor teng pen chitong ne lo spini apor bang nilitum chitong pen chitong nang kok along bang ke desmet nilitum kilo nang kok bang la lo dak a development ke claim ni tum ke hok lo authority lo council atum ke nilitum ta kipuduning ke thang ta we sima nilitum ahok peta bang APSLC atum bang ta nilitum da isi asong lo amasi nilitum ta wana mat kidun rup pu bang ke nilitum ta dun theke tapen ansu si opposition le avi pulutang ke non development ta nangli le so joini si non nilitum ki wangji prang phan pu stame nilitum ansu si chipang tang pon po lapen ansu nilitum chithan chimum ponji ki wangji lang nilitum mithanga dai tu pen nilitum mithanga right tu pima dwana bang ke nilitum rong pen ke nilitum song pon tipo du tipo asi dam tangan abang ke padam nang ke wangya na bang ni tung kimi sen bensin tung claim pon po na pen bidi sere da jipi pon po asi mai long bang ke nelita ni tum tala puan kaningje u ba ke thego u pu ke kali po fis tamen tum amoni le chelang pu sab jiji jat pu tame heman ni tum ta rong long ke at lo atu pena teng sin litum ye chiklem lo chodam bom lo sin litum masong da
PSLC long bang det ke tangkring si dulu pen doan alam bang epu nili pen adun tu bang pathan na ma nili lam bang lan si ton ko to ini ledak niang kar biang long dak nainong amreng constituency apias long dak anam teplong apias long ini tum aprangsi parangki abitung numhan kecopapon lapen parangki abitung utum tuar kasik sak kehinuk alam ni setame alang tum bor ipen dan ini tum long nak kahumri kebang tek nang cepadu polang di tumhan aprangsi nilihin pen parangki abitung numhan si alang tumhan curup pajiro perang lo nilip tum pini ledak nain amreng along anam teplong apias long kopia posi press meet donang kokma apen media chuhang nang kokma puthak la hello je kedam tang dak anam teplong along CM interaction program nang gibia hut alang litum dak program gibia hut alang tum pulo anam teplong ke EPHLC ke ati etavelo dake regular lo pusilang tum pang dak pon lo laso pang dak det panapit alang litum taseng along puthot mas joining do dam lo laso penan tami so dagang bong along tapa tami apena dun tudam thulo lapen parni si het tami dak hawai por long sitami alang to mas joining bilo sita laso long bang nilitum anam teplong PS EPHLC amai phu lori tum non dak kitong rapet arpudo claim rapet dan rapet tum korti do ans tami nilitum secretary lapen president pendang lok FYR pendang lok members pendang lok ans tami nilitum dak anam teplong along bang ke isi EPHLC velu puge laken lam cobai pusi ni tum bang so mai long pen la so media hoi long pen ni tum pachi tagun pachi thang pon thulo la sinili tum dak anam teplong PS long bang ke ni tum kedam tang MP election tami ni tum ke haipon misen pen si tum pe haipon lo BJP tum ke dake nang ke long dun ta kompi kan ulang dam nang pulutang te all kar biang long pesami ki hai ki menai PS putan ke tum dak 9 amreng anam teplong PS pen si ki hai ki menai pusi tum ji thekon long lason so dim si pinier ni ke dake EPHLC velu pugel la kalam chubayalam la pen la so ni ki jon dun sitami la bangke dak anam teplong long pen meeting do that pen ta seng long meeting do dam fit hala so sitami meeting long mazoning do dam la ke ni tum EPHLC muni ken badu ta dunde la pen BJP dum sila to ga la solong mai long bangke ki yon dun lo lapen pani si hetame hala BJP long ke yon nun tang ta seng long ke yon nun tang atum si hawai pulong tami puthot jon nun thulo la sini tum piniani alang tum kisuman komane bang phuma thata vi haji mane nili tum anam teplong PS long bage secretary president ni tum helu pui mane setame nili tum anam teplong PS long bangke secretary president tame itum left right wing long tami tum la hello men lapen la so mena te mesinoni tum do theblang athema la ke ni tum le puge tokta ka bunai tap kalilo lagi litum EPHLC atum itum leadership laso ke hok alolo laso teng mesinoni tum inu do theblan lasi hala komane bang phutum bang ke itum helo leader lo pen tuliram long pen CM aki hai long pen tangka chuan ta hai mane setami la bang ke lage lam chubai lage nilitum EPHLC tum do theblang la pen so taxi ke dam tang ra mazoning bilo dak anam teplong PS pen tala an pu do ulang mane nang yon dulang do ulang pu ni ta hai mane setame non alo kolong prek la konane bi putan de bi thuno hala BJP nang yon nun tanong se kodak nang yon dun lepo amat suri keb le pi ta nang tum ning hang suri ko le pi ning hang ba de pharo phol ang tum roin ta ning hang la ke ni tum ke na nagi puria thaiave la si ni tum anam te plong PS long bang ke ing tang kring lang la pen secretary president non puto ke tum abang putin setame la so bang tangka penang ke bai la pen bang ku pine penang ke bai puina lam thulam dok penang ke bai pu bang ke nili tum bang ke kroi thek the la pen dun tong thek the ili tum masar jai kathar ili tum karbiang long karbia khai tum pinik sung piglo boy piglo pu sik sidul arona teng pen ke thana long bang ke la ke hokpet pu sinil tum ma thadaman si non putok kami nil tum do theblang la pen non ki bang yi MLA election kami li tum uthot chu dam tang ke hai ke mien ta gelang uthot ke hai ka pimi pesan pimi pon senji pu sinil tum ma ke uthot ki sik ke dang pon thubom lo la pen pini pen ke cheng lo pini li tum dak executive meeting dolom la pen rat mai pi non ke bang yi deobara ni bang ke ni tum la dak anam te plong det ni tum la left right do lang bo me tum kaching waji ne tum rat mai pi ni tum
kacik pon pini pen la somai long pen cheng pon lo la pen iritu masar jai ka thar la pen bikrom hamse la pen angtong ti ka thar la pen so taxi central committee tum hanta nitum so ni bangke un ante chitong nang pa chitong i phan tum johang ponji la siritum asar nitum la dak CCA long lo dak president secretary tum sami alang tum sami tum birta pi ponji la pen non e prange wangi ke komande bang phupen BJP leader tum kopini nang ke therang ke hapon du kok ji pu ke la bangi tum matha setame nang ke therang ke hap nang la som nang her hap ta dui mane sitamili tum kroi kren ni tum do thepji la pelang tum mathai mane ladak anam te plong long kadang tum EPHLC tum yong si engtang theblang pute development manri putana tum matha ta hai mane setame nangli tum yong si da ke development wan we ong nane tum ke bhut bang long le ong ji ako nang tum ke development ke kipinia tum lo nang tum pipon thek the la penang lang ko dek the putan ga da ke opposition kang tang ya angring bang thetan khang yang lo la si chu ke dam tang stame alangli rup sing teron ke hai stame MEC election ho tami lang liwang lo hala so tami to war kang ka henu to war ka alang cheng ko te kang plak an se tami dak anam te plong pen ha pas kiluan ha khiruni an buselang lang last tarang pipo buselang chaki chak te kang ta so chi chak te kang teng pen alang li nang pa pleng plek non tawang le lo ke dam tang an si het la dak anam te plong pen dan wang le lo dak da international program nang bili lo CM ang na chi chakang lo to warang pipo pu so to war ke nangki pine nangki pipene la so to bara kha velang song ka chi chak tap ke do piglo kar beng long CM ke along pen ke ho pi buni tum pupe claim clip tani tum pupe setame anam te plong arat ke kidu ke lag arat kisung arat polang alang li matha pime pen nilitum aphan dak anam te plong pi posi pini APHLC ing tangare ko pi posi dak ke hai mevare potang te opposition kang tanga thebang la helo dak ke development nang pi join ni pen si nang tum bi pi party tum ke dak bang ke भोर बांके के लोंग पन कॉम्पोन समलो लासी नॉन तमे लासो तो वानंग सर्विस चट पुतांग ते कॉम ओम ला आको कॉम पिगी मुगे ई पाक दना तुम भोलोंग पन पे नॉन MLA इलेक्शन में कॉम बम्पो यो से सो तो वाला MLA इलेक्शन अप्लाइंग से क्लेम क्लिप पुतांग ते ना तुम ए पाक लोंग ले देना ला पेन को MEC इलेक्शन मुनांग ले थुलो